jotonono mathangnai Jisuni mungoi ani khapangni hamjakma tei chibai apharo phaidi tini elembakni kokno khnalayano o jorao sana naimani wngkha numa phano borom khlaidi जों tamni bagoi chini ma babu songno borom khlainani nang ma babu song wngkha chini langmao chini nukhungo belai belai khe nangmani borok se ma phangnai rok bwsarokni bagoi belai kosto khlaio belai samungma khlaio borok belai khe sakno kosto khlaioi bwsani bagoi bwsa hanjaknai rokni bagoi borok samung krak samung kotor bwsarokno tangoi kosto khlaioi tangoi charuo poreruo tei kulum ksa wngkha hingkebo hospital rogo tlango bithi wathi charuo bwsarokni bagoi kaham khlaio mwrwgo naikolo tai bumung rwo tei phwrwnggo tei kayo jora sokphaikhe abni bagoi buma bufa wngnai rok belai belai khe borom khlaijak thai haini bagoi numa phano borom khlaidi hanoi sao nini numa pha ganang phano wngthung bigra phano wngthung sia phano wngthung sikrung phano wngthung tobo buma bufa wngkhnable haini bagoi ma pha wngnai rokno जों bwsa bwtui hwnjaknai rok जों bwsarok borom khlainani nango borokni kokno khnanani nango buma bufano hamjaknani nango borokni kaham khlainani nango boroknobo जों hamjagoi borok bai kaham khe tongnani bagoi chaitoknani nango ma pha hwnjaknai rok kulum ksa hayakheba rugi wngphru rogo bwsarokbo nainani nango borokno charwnani nango borokno hospital rogo tlangnani nango borokno hamjagoi ma pha hwnoi borokno borom khlaioi borokni kokno khnanani nango जों bwsa hanjaknai rokbo hani bagoi lamrwma berem noichi bwtang chinoi o thaio जों nugo numa phano borom khlaidi hakhe subrayung kaitor norokno rwmani habo norok umor gwbang thangui mannai elembak bijago जों suijak nukha numa phano borom khlaidi numa phano borom khlaidi abo kaitor se sao kaitor nayo o hayungo tongnai bwsarok borokni buma bufa songno borom khlaithung hwnoi buma bufa songno hamjak thung hwnoi buma bufa songni kok khnathung hwnoi buma bufa songni muchungtui tongthung hwnoi subrayung kaitor nayo tomungno जों chini ma babu songni kok khnawi borokno borom khlaioi tongo hongkhe जों oha sakao chini umor gwbang thangui mannai haini bagoi khajani takhuk tei buksong phaidi जों tinini salo ebakhe जों thangsungo chini langma tongsak जों chini ma babu songno borom khlailayano ma babu songno hamjak layano ma babu songni kahamni bagoi जों samung khlailayano ma babu songno जों hamjagoi borok bai जों kaham khe tonglayano।